Цӕгат Ирыстон бацахста ӕвдай дыккӕгӕм бынат хъалонтӕ фидыны фӕд хуыздӕр кӕм ӕххӕст кӕнынц, уыцы регионты сӕрмагонд номхыгъды. Бӕрӕггӕнӕнты тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы статистикӕйы федералон службӕ. Иртӕстыты рӕстӕг ӕркастысты бӕстӕйы иумӕйаг бюджетыл хъалонты фиддонтӕ куыд фӕзындысты, уымӕ. Банымадтой, регионы иу цӕрӕг дыууӕ мӕймӕ цас бафыста, уый. Нӕ республикӕйӕн Уыцы бӕрӕггӕнӕнты бӕрц сси иу миллиард ӕмӕ 800 000 сомӕй фылдӕр. Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты хсӕн та уый у цыппӕрӕймаг бынат. Уый размӕ Стъарапол 15 миллиард сомимӕ, Дагестан 5 миллиард соммӕ ввахс, стӕй та Кӕсӕг-Балхъар иу миллиард ӕмӕ 849 000 сомимӕ. Сӕрмагонд хыгъды раззагдӕртӕ сты автономон зылдтӕ, уый Ханты-Мансийск ӕмӕ Ямало-Ненецкий. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Уӕрӕсейы сӕйраг горӕт Мӕскуы та бацахста ӕхсӕзӕм бынат. Уымӕн иртӕстытӕм гӕсгӕ йӕ бӕрӕггӕнӕн у 35 000 сомы. Хыгъды ма фӕстиазадысты Алтай, Магадан ӕмӕ Амур.